The fourth cry, forsaking cry. Now makita tayo dito in the book of Matthew chapter 27, verse 45 to 47. Now kung na iti Bible, iti verse number 45, ket nanipod iti may kanem nga oras adda sipnget iti rabaw iti amin adaga, agingga iti oras a may kasyam. Ket idi asideg ti oras a may kasyam ni Jesus nagpukaw iti dakkel at timek, kinunana, ilay, lama sa batani. Akayat na asawen, Diyos ko, apay-apay nga binaybay anak. Verse 47, dagiti daddo mga agtaktak der ijay, idi nangegda daytoy kinunada, daytoy a tao ayaban na ni Elias. Ni Apo Diyos iti mang bendisyon iti sa una. Now, daytoy tay ko na ni Pastor Tatayin kakabsat, DJ, umunakin may katlo, ket na-direct iti tao. Dagitoyin kakabsat, ket na-direct ken ni God the Father ken isuna. My God, why hast thou forsaken me? Now, this does not represent loss of faith. Tiket na asawan, dahi tiket hana nga i-representar. Nga ni Apo Jesus ket awang pamati na. The fact that he is praying, my God, shows that he is still trusts God, the Father. But the intimacy of fellowship seems to have been broken. And there is a loss of contact. Now, makita tayo kakabsat. As an introduction, there was a supernatural darkness that enveloped the whole earth from 12 noon to 3 o'clock p.m. So kaya't nangasawan kakabsat, at dayti na isang sangayan, nga sipnget, nga nang balot iti sangalubungan. When Jesus Christ was born, it was set down, dawn. The darkness became light. The heavens rejoice. But here he was dying, and the heavens covered their faces. The sun hid its light, and darkness was upon the whole earth. We can imagine the angel with drawn sword is standing at the edge of our galaxy waiting for a command to act. So makita yung kakabsat, nakasaganan dagiti anghel nga mamin ano lang command iti Diyos ket mapanda tulungan ni Apo tayong Yesukristo. But they saw the deep suffering of their Creator and Lord. Even the crowd became silent. Iso nga kitain nyo kung makakabsat. Kung kuna dagiti tao tatta, o hangke una agtagtagari kit ni, agrigrigat ni Apo Jesus. Hangke agtagtagari kita nyo man pati bilit awan aguni. Di ba kunada? Amen? So, kunada kakabsat, makipagladingit pa'y dagitoy. So, even the crowd becomes silent. Only the groan for pain is being heard. Dayjay laeng anug-og ken sakit nga mapatpadasan ni Apo Jesus, iso laeng itimangeg kadaydi nga kanito. And this silence was broken by a loud cry. My God, why hast thou forsaken me? Number one, who forsook Jesus? He was forsaken by his disciple. Kakabsat, makita yo, tinalikodan dagiti disipulo ni Apo Jesus. Sino dagiti disipulo ni Apo Jesus? Dagiti tinartaraunan na. Dagiti pinakpakan na. Dagiti tinultulungan na. Dagiti inag-agasan na kakabsat. Ngamyanda iti kanito, kakabsat, nga agdanas ni Apo tayong Yesukristo iti rigat, ayanda. Only John was there. Nilaing John the Beloved kakabsat iti adadjay. He was forsaken even by his friends. So nalawag kakabsat. Nga ure pa dagiti disipulo ni Apo Jesus, tinalikodan da isuna. Iso nga amuyo, ti may balait kong adal kanya tayo iti dayti nga kanito. No agserbi ka ken ni Apo Diyos, talikodan da ka dagiti barkadam. Ket sapay kuma, tahaan nga dagijay iti kitaem. No diket makitam kuma, dayjay
biyag ni Apo Jesus nga inpaay na ket nagrigat ken ka. Tapno laeng may kan na ka. Iti biyag nga agnanayon ijay langit. Tatainted iti Apo dayta. Ket anyaman kuma nga banag nga mangted ken ka iti pan nakahadlang. Iti panagserbim iti Apo. Ket haam mo kuma nga tuladen dagiti disipulo ni Apo Jesus nga tinalawan da, tinalikudan da iso na. Ket kasta kuma iti makita tayo, maala tayo nga conviction kakabsat. Uray pa'y talawan da tayo dagiti gagayem tayo, uray pa'y i-persecute da tayo dagiti gagayem tayo kakabsat. At datay kumalata nga agserbi ken ni Apo Diyos. But it was not bitter because God's presence is enough. Han nga nasakit kanya na kakabsat. Gaputa, jay presensya iti Diyos Ama at daken kuana. Kakabsat, han kuma nga nasakit ken ka, nga mapukawan ka iti barkada, nga isot mangyadayo ken ka. No diket panunutem kuma iti Diyos, ket enough ken kan, makaumanay ken kan, nga isot kadwamon iti panagbiag mo. He did not cry when his disciples forsook him. Hana nagsangit, han nga nagpakpakaasi ni Apo Jesus, nga tulungan dak, ken kaasyan dak, tatangak agkasapulan na kanyayo, tulungan dak mamet, ngamhaan kakabsat. Gapota iti Diyos Ama, makaumanayan ti panagbiag na. God forsook him. Noah lived in a wicked generation. Makita yo iti kabibiyag ni Noah, kakabsat, idi ununana, nga uray nagbiag kakabsat na palawlawan, iti tattao nga managdakdakes, God was with him. Makaumanay ti Apo kakabsat, nga iso iti kamang iti biag na. Abraham left tinalawan na kakabsat jay lugar nga na-establish ng ti biag na, but God was with him. Ngem iti Diyos addaken kuana. Iso nga makita yo kakabsat, haan pulos nga nagreklamo ni Abraham, haan nga imbaga ken ni Apo Diyos, apay mo't Apo, na-establish kon ti pamilya, na-establish kon dagiti banbanag kada ito nga lugar, apay tinamanan ti pangikabilam kanyak. Ngamhaan nga nag-complain, gapota ni Apo Diyos, addaken kuana, ken ni Apo Diyos, makaumanay ken kuana, ni Apo Diyos ti kinabaknang na. Joseph was sold to slavery, but God was with him. Amen? Moses was alone, but God was with him. Ure pa'y ni Moses kakabsat, ure pa'y awang makadwanan, ti Apo, iti kang runhan, nga kinadkadwana iti panagbiag na. Joshua had crisis, but God was with him. Anyaman nga krisis kakabsat, iti sumangbay kanya tayo, kaabsat ken gagayem. Han na tay tupulos, nga maitulok iti Apo nga talawan. He promised that He will never leave you nor forsake you. In times of need and distress, it is a joy and comfort to know that God is there beside you. Amen? But God forsook Jesus. That time He felt that the relationship was cut off. Bakit nangyari sa ating Panginoong Jesus? Jesus is forsaken by God because He has taken our sins upon Him. Amen? Han nga ni Apo Jesus ti kagura ni God the Father. Dayjay basol nga awitin na kakabsat. Dayjay basol tayo, basol ti sangalubungan, nga ibinaklay na kakabsat. Iso dayjay ti kagura iti Diyos Ama. He is atoning for our sins. He is the Lamb of God who takes the sin of the world. Amen? Number 2, why did God forsake him? God is holy. Amen? And He cannot tolerate sin. Tay kunaktatain kakabsat, haan nga ni Apo Jesus ti kagura, iti Diyos kakabsat. Dayjay basol. Ket gapo ta isot na kay paawitan na kakabsat, dayjay nga basol ti sangalubungan. Isu nga imbaga na iti kasjay. My God, why hast thou forsaken me? Dayjay basol kakabsat. Agasin nyo, dayjay Diyos, He left the glory of heaven.
Anak iti Diyos isuna, tinalikodan na. Iti langit kakabsat, tapnon umay aglasag akas may sa nga tao yan tirabaw ti daga. Tapnon umay na awiton ti biyag tayo, basol tayo kakabsat. Agasan nyo, dayjay nga napasamak kenkwana. Iso nga mo yo, no panunutom, ken ikabil mo ti panunot mo kakabsat, dayjay inaramid ni Apo Jesus, makapagsangit ka, agsangit ka kakabsat. Gapota makitam, dayjay biyag mo ka dayjay ipapatay ni Apo tayong Yesu Kristo. Sika dayjay, siya ken sika, jay basol mo dayjay, nga inawit ni Apo Jesus kakabsat. Iso nga sapay kuma, tatang inikan na kanti biyag nga agnanayon, sorsorwem kuma, ti agbalingan faithful, ken kuana iti panagserbim ken kuana. Amen? Taidi kanito kaabsat nga datayo ket managbasol, in palubos na kaabsat, nga ti biyag na idanon na kanya tayo, iso pa yun ti dimanon. Amen? Jesus came to die for our sins. He is our substitute. And God laid on Him the iniquity of us all. Letter C, the darkness is speak of God's judgment. DJ, panaglidem na kakabsat. Kaya't nangasawan kakabsat, mangiparangarang. DJ, panangdusa iti Apo kakabsat. Panangukom iti Apo iti basol ti sangalubungan. Pain and sorrow. Even the angels cannot understand. Agasin niyo kakabsat. Ure pa'y dagiti anghel kakabsat, handa maawatan no apay nga kasjay. They possibly might have asked the same question, God, why the heavens were silent? There was no music at all, and there was no answer. Was it a futile cry? 1,000 times no. The answer is found in the freedom from sin we now enjoy. Praise the Lord. Amen? Iso nga sapay, tadatayo nga anak ti Apo, kakabsat, ket maawatan ken makita tayo, dayjay freedom, nga inted iti Apo kanya tayo, gapo dayjay napasamak, ijay cross ti Kalbaryo. Number 3, what is the significance of this cry? Letter A, I can now attain forgiveness of sin. Praise God. Amen? Magunodan tayon kakabsat, iti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo. Iso nga moyo, jay ko na ni Pastor Tatay kakabsat, haan nga iti religion, ti makaisalakan kanya tayo, ni Apo tayong Yesu Kristo. Amen? Naglawag kakabsat, iso nga nga kung kunada kanya tayo kakabsat, dagiti daduma, apay nga da kayo nga baptis, nakalalisto kan nagsimple man ti pakaisalakanan kanyayo, agbabawi kayo lang ti basolyo, ket awatem ni Apo Jesus, at dakat pa'y nga aramidem kakabsat, ket inaramiden ni Apo Jesus. Amo masapulan ti agpasaplit kakabsat, tapnon maugasan, wano makurangan ti basol mo kakabsat. Amo kasapulanen kakabsat, iti pito nga sakramento, tapnon sika ket maisalakan ni Apo Jesus laeng. Tingar kung kunakon kakabsat, ket no pito nga sakramento, ket limalat na aramid mo, ket natay kan, dihang ka na isalakanan. Amen? Ngam praise God, kakabsat, gapo ka dayjay inaramid ni Apo tayong Yesu Kristo, we can now attain the forgiveness of sin. And I can be assured, we can be assured of God's presence today. Amen? And in the future, I will live with Him. Amen? Letter B, the demands of sin was paid. Praise the Lord. Nabayadan nun, kakabsat, jay basol tayo. Amen? Awanan ti bayadam kakabsat. Tilaangan panunutom tatta, aramidem tatta, no kasano ka nga makapagserbiken ni Apo Diyos. Engar kung kunakakang kanayo nun, dayjay pan nakaisalakan tayo kakabsat, dayta iti grand prize nga inted iti Apo kanya tayo. Amen? Iso nga tatanga kanito, insalakan na tayo ti Apo, langit pagturungan ti kararwa tayo kakabsat, tay kunakon, dapat kumamit ka kanya tayo kakabsat, ipaay tayo, itinasken nga oras, ken panawin nga panagserbi tayo ken kuana. Amoyo, han tayo mabayadan, dayjay inaramid ni Apo Jesus. Oray pa'y inaldaw ka,
nga dat yan ti kapilya wano agserbi ken kuana hamo pulos kaya nga bayadan. Amen. Ngam ti kumamot panunutin tayon kakabsat no kasano kumamot iti may paay tayo nga oras ken panawon nga makapagserbi ken kuana kas panakaawat tayo ken panangkita tayo dayjay inaramid ni Apo tayong Jesucristo kanya tayo. Amen. The demand of sin was paid. The demands of the law was already met. And you can now come straight to the presence of God. Praise God. Amen. Iso kanya tayo kakabsat, awan makita mga kwarto ditoy, nga agtuktuk ka ket ingka dumawat, iti pagpakawanam, awan kakabsat. Amen. Diretsukan ken ni Apo Diyos. We have a direct access to God. Amen. Diretsukan, panay panagkararag, diretsukan ken kwa nakakabsat. Amen. There is also an assurance that to neglect God's offer and to continue in sin will mean God's forsaking you in hell. Listen to Him while there is still time. Amen. No sika ket nagbackslide, imadayo ken ni Apo Diyos. Always remember this. God is the God of the second chance. Amen. Panunutom tata. No imadayo ka, at da panawon mo nga agsubli ken kuana. Sintadaan iti Apo kasla jay prodigal son. Amen. Paspasungadan na ka iti Apo kaabsat. No makita na kan kaabsat, umay na kaawitan, bagkatan, iparik na kaabsat, iti presensya na ken ka. Amen. And praise God. Makita yo, iti last Sunday, praise God, the backslider ni Brother Lindsay, imayen. Amen. At makita na kaabsat, marikna na, nga, DJ nga, kung nakaabsat, at dadamangin karkararag ken kuana. Praise the Lord. So, about 2 millenniums ago, Jesus cried. And He cried because of you and my sin. Amen? He cried so that you, who accept Him, will not be forsaken. Because of this cry, Jesus said, I will never forsake you. Amen? I will never leave you. Amen? Your refusal will mean your hopeless cry in hell. Amen? Jesus agonizing saying from the cross teaches us something about how much the Father and the Son both love us.